Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan i ja pe kam ringan, terkhusus man kam kerina kekelengen kami si lit i bas runggun Lubuk Pakam. Mejuah-juah i bas berngi enda si benaken kam kebaktinta, kebaktin PJJ i bas runggun Lubuk Pakam, janah sope denga si benaken kebaktinta, mari ras sipuji Tuhan. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 399, Mari Surak Puji Tuhan. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur man baNdu, o Tuhan. I bas berngi enda tetap denga itemanindu kegeluhen kami. Enggo idalani kami kegeluhen kami. Enggo idahiken kami setiap pendahin kami. Tak kami maka kerina anak enda banci idahiken kami erkiteken campur tangan Tuhan i bas kegeluhen kami. Seh i bas kesempaten enda, ate kami mbegiken sada bagin i bas kataNdu, si jadi pergegeh kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami si tep-tep wari. Uga kin seharusna kami nggeluh selaku anak-anak Tuhan, bage me arapen kami, dage arah kataNdu enda. AjariNdu dage kami, segelahna e banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Nandangi kemahen Tuhan pe si nehken kataNdu enda, labo lit kepentaren i bas ia, tapi Kam Tuhan si ngajari ia, segelahna kataNdu enda tuhu-tuhu banci ipeseh nandangi kerina perpulungen ni Tuhan. Enda me pengarapen kami, o Tuhan, ngerana dage Kam, sebab kami kerina enggo sikap guna megiken kata Tuhan. Reh kami arah Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Kata Dibata si seh man banta i bas kebaktin PJJ i bas berngi enda, ibuat i bas kitab Kolose 3 ayat 1 seh 4. Kata Dibata i bas kitab Kolose 3 ayat 1 seh 4, i jenda iogeken kami man banta kerina kekelengen ni Tuhan, banci ikuti kam i bas jabundu sekalak-sekalak. Kolose 3 ayat 1 seh 4, bagenda kata Tuhan. Kam enggo ipekeke Dibata ras Kristus, e maka daramilah erta-erta si i Surga, i bas ingan Kristus kundul arah kemuhen Dibata. Bulatkenlah ukurndu nandangi erta-erta Surga, labo nandangi perkara-perkara doni enda. Sabap kam enggo mate, janah kegeluhenndu si tuhu-tuhu genduari la iidah doni enda, sabap terbuni ras Kristus i bas Dibata. Kegeluhenndu si tuhu-tuhu e me kap Kristus, janah asum Ia teridah pagin, janah asum Ia teridah pagin, kam pe ikut teridah ras Ia, dingen dat bagin i bas kemulianNa. Seh jenda me kata Dibata si seh man banta i bas berngi enda. Mejuah-juah man banta kerina. Bapa nande turang ras senina, i bas berngi enda kita mulihi ngerana kerna kekeken Yesus Kristus. Jadi temata i bas berngi enda tetap denga berhubungen ras wari Paskah si peduaken. I ja nina temata i bas berngi enda e me kap ipekeke ras Kristus. Kitab Kolose enda e me surat Rasul Paulus si iberekenna nandangi kerina perpulungen si lit i bas Kolose. Lit piga-piga hal si idatna kerna perpulungen enda arah temanna Epafras. Jadi, kai si ituriken Epafras man Paulus, enda me si ituriken Paulus i bas kitab Kolose enda. Jadi nina Epafras nandangi Paulus maka i bas perpulungen e lit piga-piga guru si ngajar kerna pengajaren si salah. Jadi nina guna ndatken keselamaten e, guna ndatken keselamaten si tuhu-tuhu e, arus nembah kesah-kesah ntah pe kuasa-kuasa si lit i bas awang-awang. Janah nina nandangi perpulungen e maka guna ndatken keselamaten e arus ikutken peraturen-peraturen sunat. Enda kari banci sinin i bas pasal si peduaken ayat 11 seh 12, bage pe ayat 16 seh 18. Jenda jelas kal ituriken Paulus maka jemaat enda ndatken pengajaren kerna si ituriken guru-guru palsu enda ndai. Nina maka keselamaten e rehna i bas kuasa-kuasa si lit i bas awang-awang, janah peraturan-peraturan si lit i bas doni enda, enda me si arus ikutken perpulungen paksa si. Jadi, jelas keselamatan itu sudah kita terima melalui pengorbanan Yesus Kristus yang disalibkan, bage pe kekekenNa arah si mate nari. E makana sura-sura Paulus i bas kitab Kolose enda emkap menentang ajaren si palsu arah guru-guru si ngajarken pengajaren si palsu ndube. Jadi, bapa nande turang ras senina, i bas paksa enda, mari siperdiateken i bas bahanta Kolose 3 ayat 1 seh 4 enda. I jenda ituriken Paulus kerna kekeken si enggo ibereken Dibata ras Kristus, enda me si jadi jaminen man banta. Jadi i bas Paskah si peduaken pe kita enggo ngerana kerna kekeken Jesus Kristus yang menjadi jaminan bagi kita semua kalak si tek nandangi Ia. Jadi i bas ayat si pemena enda iturikenna kam enggo ipekeke Dibata ras Kristus. Kai ertina e, bapa nande turang ras senina? I bas bahanta enda iturikenna maka ipekeke ras Kristus nina i jenda, iturikenna maka si ndube kita nggeluh erkiteken dosa, mate erkiteken dosa e, jadi la lit pengarapen i bas manusia. Tapi bage kita menerima Kristus Yesus, kita enggo ipekeke ras Kristus Yesus, i je me kita ndatken pengarapen si tuhu-tuhu. Adina i bas enda banci kari sinin i bas Epesus 2 ayat 1 bage pe ayat 12. Jadi jelas ikatakenna, aminna gia kulanta enda mate, ya, aminna gia kita mate secara jasmani, tapi i bas kerehenna pepagi kita ipekeke janah nggeluh ras Tuhan. Inilah pengharapan bagi orang-orang yang percaya kepada Kristus Yesus. Jadi ertina kam enggo ipekeke Dibata ras Kristus, ada pengharapan yang diberikan oleh Tuhan man banta. Ya, si ndube kita mate, la lit pengharapan sama sekali, tapi paksa enda ada pengharapan erkiteken persadanta ras Kristus Yesus. Jadi keselamatan itu bukan datangnya dari sunat. Keselamatan itu bukan datang dari peraturan-peraturan yang ada di dunia ini. Keselamatan labo erkiteken kita nembah-nembah kuasa si lit i bas doni enda. Tapi keselamatan itu hanya datang dari Yesus Kristus, Tuhanta. Ilanjutken Paulus i bas ayat si pemena enda, maka nina, kenca kita nggeluh ipekeke Dibata ras Kristus, E maka daramilah erta-erta si i Surga, i bas ingan Kristus kundul arah kemuhen Dibata. Karena kita enggo ipekeke ras Kristus Yesus, maka nina Paulus i bas bahanta enda, "Daramilah erta-erta si lit i Surga, ola darami erta si lit i bas doni enda." Kekelengen ni Tuhan, anak i bas 1 Petrus ngatakensa maka pasu-pasu Tuhan e la pernah bene. La pernah bene, tapi apa yang ada di dunia ini bisa hilang. Ertata banci itangko kalak, kenca bage lawes kita pagi, mate kita, la lit sada pe si tadingken e. Tapi erta-erta i Surga e, itu yang bisa kita pegang sampai selama-lamanya. E maka nina Paulus, bagi kita si enggo ipekeke Dibata ras Kristus, mari darami erta-erta si lit i bas Surga. Kai kin erta-erta si lit i bas Surga e? Ada i bas bahasa Indonesia iturikenna, "Pikirkanlah hal-hal yang di atas." Ya, hal-hal yang di atas itu berkenaan dengan firman Tuhan. Nina i jenda, "Daramilah erta-erta si i Surga, i bas ingan Kristus kundul arah kemuhen Dibata." Jadi, pikirkanlah perkara yang di atas, e me perkara di mana Yesus Kristus ada. E me kerna firman Tuhan. Enda si oge kari i bas Pilipi 4. Pilipi 4 ayat 8, kai nina i je ibacaken kami man banta kerina. Pilipi 4 ayat 8, bagenda kata Tuhan. Kedungenna, o senina-seninangku, ukurilah kerna si mehuli, e me kerna si bujur, mulia, benar, bersih, mejile ras kerna kerina si patut ipuji. Jadi inilah yang harus kita lakukan di dalam kehidupan kita. Selaku kita kalak si enggo ipekeke Dibata ras Kristus Yesus. Jadi kai nina i bas Paulus enda, pikirkanlah perkara yang ada di atas. Emkap nina ndai i bas Pilipi enda, ukuri kerna si bujur, ukuri kerna si benar, ukuri kerna si mejile, si bersih, si patut man pujin i bas kegeluhenta enda. Me enda nge si ituriken, si iajarken Yesus man banta. Makana kita harus sikeleng-kelengen, makana kita harus sabar, makana kita harus menguasai diri. Enda me pengajaren si ituriken Yesus man banta. Tentuna orang yang sudah mengikutkan Kristus Yesus, orang yang hidup dalam terang Kristus, tentu pikiranna selalu berpikir yang baik, apa yang disenangi oleh Tuhan, sesuai dengan firman Tuhan. Engkai makana si enda jelas ikataken Paulus, engkai makana iturikenna, pikirkanlah perkara yang di atas. Lit ungkapen ngatakensa maka, apa yang Anda pikirkan, itu yang Anda lakukan. Jadi jelas ya, Bapa nande turang ras senina. Apa yang kita pikirkan, itu yang muncul. Karena apa yang ada di dalam hati kita, ue adina kita nokoh. La sembaba kai si ibelasken kita ras isi pusuhta. Ya, bisa. Tapi i bas enda, engkai makana kita perlu memikirkan hal yang benar? Engkai kita perlu memikirkan hal yang baik? Tentuna si enda supaya menghasilkan hal yang baik juga, menghasilkan hal yang benar juga, menghasilkan hal yang patut dipuji. Karena enda me si niarapken man banta selaku anak-anak terang. Janah Bapa nande turang ras senina, ngerana kerna pikirkanlah perkara yang di atas, uga nge enda carana. Carana enggo ituriken Paulus i jenda i bas ayat si peduaken nina, "Bulatkenlah ukurndu nandangi erta-erta Surga, labo nandangi perkara-perkara doni enda." Ibaratken nina bagenda, naheta ndedeh doni enda, tapi pikirenta, perukurenta kempak Dibata. Jadi naheta ndedeh doni enda, tapi perukurenta, pemikirenta mengarah kepada apa yang diberikan oleh Tuhan, apa yang diajarkan oleh Tuhan. Kai ertina e, Bapa nande turang ras senina? Ertina dalam kehidupan sehari-hari kita melakukan pekerjaan, kita melakukan suatu hal yang mungkin i bas kegeluhenta enda menjadi pendahinta. Kenca bage kita ngerana erbahan si gelana uga kalak tersampati, kerinana enda si lakoken mengarah kepada Kristus Yesus. Ya, erdahin kita, kerinana enda berdasarkan kepada Kristus Yesus. Ngerana kita berdasarkan dari Kristus Yesus. Gelana kai? Gelana i bas kita ngerana e pe, la ceda ate temanta si bahan. Enda me carana si ikataken Paulus i bas kesempaten enda. Maka bulatkenlah ukurndu nandangi Dibata Surga, labo nandangi perkara-perkara doni enda. Sekali nari ituriken kami maka harta yang ada di dunia ini bisa hilang, tapi harta yang ada di surga itu kekal. Sifatna la fana, la bene, tapi e kekal i bas kita. Bapa nande turang ras senina, ikatakenna i bas ayat si peteluken, "Sabap kam enggo mate, janah kegeluhenndu si tuhu-tuhu genduari la iidah doni enda, sabap terbuni ras Kristus i bas Dibata." Kita enggo mate, mate artina i bas dosa nari. Jadi, ketika kita mate i bas dosa, kita akan memasuki kehidupan yang baru i bas Jesus Kristus e. Enggo berulang-ulang kali kita ngerana kerna nggeluh si mbaru. Bagaimana hidup yang sudah dibangkitkan oleh Kristus Yesus. Enggo rusur kita ngerana kerna si e. E makana i bas kesempaten enda pe nina Paulus, kita enggo mate, janah ndatken kegeluhen si mbaru i bas Kristus Yesus. Ibaratken sedekah enda kita memakai baju yang sudah sangat kotor. Kita sudah memakai baju yang enggo compang-camping, merigat-merigat. Tapi Tuhan memberikan baju yang bersih, yang bagus kepada kita, supaya kita pakai. Nah, i bas kegeluhenta tep-tep wari, mungkinkah kita memakai baju yang bersih, sedangkan baju yang masih kotor itu ada di dalam tubuh kita, masih kita pakai? Tentuna lang. Adi sipake ateta baju si bersih e, sitangtangi kam lebe baju si enggo melket ndai. E makana sipake baju si bersih e. Bagenda me si jelasken Paulus i bas paksa enda. Ketika kita mendapatkan kegeluhan yang baru itu, harusna min sitangtangi kegeluhen si male e, si pelepas e. Kita nggeluh i bas kai si isuraken Yesus. Kai si isuraken Yesus i bas kegeluhenta, enda me si idalanken kita. Bage me bapa nande turang ras senina. Nina i bas bahanta enda, "Kegeluhenndu si tuhu-tuhu genduari la iidah doni enda, sabap terbuni ras Kristus i bas Dibata." Kai ertina e? Kegeluhen si tuhu-tuhu la iidah doni enda, karna doni enda la nandai Kristus Yesus. Banci kari sinin i bas 1 Yohanes 4 ayat 4 seh 6. I je iturikenna maka dunia ini tidak mengenal Yesus Kristus. E makana kita tersembunyi. Tapi kai nina kegeluhenndu si tuhu-tuhu e maka Kristus, janah asum Ia teridah pagin, kam pe ikut teridah ras Ia, dingen ndat bagin i bas kemulianNa. Enda me jadi pengarapenta i bas paksa enda, bapa nande turang ras senina. Jadi enda ikaitken ras Paskah denga. Bahan PJJ enda i bas kesempaten enda ikaitken ras Paskah. Jadi tentu kita tetap merenung kerna kegeluhen si mbaru ibereken Tuhan, belajar melewati proses kehidupan. Tetep kali ikataken kami maka tidak penting bagi kita bagaimana proses yang kita alami, karena duka yang kam alami bisa saja aku alami. Kesenangan si nialami kam banci ka si kualami. Jadi, kita enda labo terlepas i bas suka duka kegeluhen enda. Tidak penting bagaimana proses yang kita hadapi, tapi yang satu pasti dalam kehidupan kita, yaitu janji Tuhan itu, ya dan amin. Berulang-ulang ikataken kami, kai pengarapenta i bas si enda, e mekap, aminna gia kai si nialami kita paksa genduari enda, tetaplah erpengarapen man Kristus Yesus. Nina temata, ipekeke ras Kristus, enda me pengarapenta. Adina ndube kita mate, la lit pengarapen kai pe, tapi genduari erkiteken kekeken Yesus, kita pe enggo ndatken pengarapen ku masa depan si pasti. Janah ikaitken ka pe i bas bahanta enda kerna ulang tahun GBKP, bage pe ulang tahun KKR si 130 tahunken. Jadi, adi sinin si ukur-ukuri kerna usia KKR paksa enda, usia GBKP enggo cukup luar biasa, enggo cukup metua, 130 tahun. Tentuna si enda kerina labo karna gegehta. Si enda kerina karna Tuhan si ngarak-ngarak perpulungenna. Seh maka 130 tahun kita banci tetap paguh. Kita banci tetap ersada. Ya, erbage-bage hal tentuna si nialami gereja i bas masa-masa si lit e. Tapi engkai kap makana kita banci bertahan hingga saat ini? Bahkan di situasi paksa genduari COVID-19 pe, kita ngasup ngataken bujur man Tuhan. Janah i bas enda kekelengen ni Tuhan pengarapenta, maka Kristus Yesus ketika Dia sudah bangkit, janah enda me menjadi tugasta, njaga persadan Kristus e i bas tengah-tengah doni enda, njaga persadan perpulungenta i bas tengah-tengah gerejata, terkhusus pe man anak-anakta, adik-adik KAKR si lit paksa genduari enda, ia me si pagi jadi penerus gereja enda. E makana adina la sipesikap genduari nari, tentuna kai si jadi modalna i bas wari pepagi. E makana paksa enda, mari radu ras kita ertoto mendukung kerina anak-anak KAKR se-GBKP enda, gelahna ia me jadi anak-anak si erkemalangen man Tuhan, janah ia me pagi si membangun, mengembangken gereja seh maka sura-sura Tuhan, kemuliaan Tuhan terjadi i bas tengah-tengah kegeluhenta. Enda me menjadi perundungenta i bas paksa enda, bapa nande turang ras senina. Terpuji gelar Tuhan arah katana si enggo sidengkehken kita i bas kesempatan enda. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur man baNdu, o Tuhan, arah kataNdu si enggo idengkehken kami i bas kesempatan enda. Malem dingen meriah ukur kami, i ja i bas kekeken Yesus, kami pe enggo ikut ras Kristus Yesus, enggo ikut i bas bagin Kristus Yesus erkiteken persadan kami ras Kristus. Bapa, i bas kesempatan enda, sura-sura kami, segelahna min kataNdu enda banci idalanken kami i bas kegeluhen kami. KataNdu enda la hanya ibegiken kami saja, tapi kataNdu enda tuhu-tuhu nggeluh i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Kam Tuhan si erkuasa nandangi kami, si ngajari kami. Segelahna kataNdu enda banci ibahanken kami bas kegeluhen kami, bage pe idalanken kami. Seh maka selaku anak-anak Tuhan si enggo nggeluh i bas terang Kristus Yesus, banci ilakoken kami kai si nisuraken Tuhan i bas kegeluhen kami. Bujur, o Tuhan, arah kataNdu si enggo ibegiken kami i bas kesempatan enda. Terpuji, termulia gelar Tuhan. Reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Sepasana kita mereken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 471, Ermengkah Ukurku. Sepaksana kita ertoto i bas pertoton syafaat. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, o Tuhan. I bas keleng ate Tuhan si tetap nemani kegeluhen kami sepaksa enda. I bas keriahen ukur kami, enggo ipersembahken kami persembahen pengataken bujur kami man Tuhan. Kam si masu-masu persembahen enda segelahna banci ipakeken kami guna ndahiken dahin pelayanan i bas tengah-tengah runggun gereja Lubuk Pakam enda. Si tading pe i bas kami, Kam Tuhan si masu-masu segelahna banci ipakeken kami guna si mehuli i bas mencukupi keperlun kegeluhen kami. Arah kerina pendahin kami, banci idahiken kami sentudu ras peraten Tuhan. Kai pe si paksa genduari idahiken kami, Kam Tuhan si masu-masusa segelahna si enda pe banci ndatken hasil si mehuli. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ertoto kami nandangi kerina perpulungen ni Tuhan si lit i bas runggun Lubuk Pakam enda. Kam Tuhan si masu-masu kerina kekelengen kami, si nambahken kesehaten, aminna gia paksa genduari enda kami la nge banci mengikuti kebaktin perpulungen jabu-jabu bagi semalna ilakoken kami. Tapi tek kami, Tuhan, Kam si nemani kegeluhen kami. Kam, Tuhan, si enggo mpersada kami arah kebaktin perpulungen jabu-jabu online si ilakoken runggun gereja. Ajari kal kami, o Tuhan, segelahna i bas paksa enda pe kami tetap ngataken bujur man baNdu. Ertoto kami nandangi kerina kekelengen kami si paksa enda lit i bas keadaan sakit, si paksa enda lit i bas masa pemulihen i bas penakitna nari. Kekelengen kami, Nande Bastra Saragih, i sektor 4 nari. Kekelengen kami, Bapa Ina Ginting, sektor 6. Kekelengen kami, Bapa Heri Saputra Sembiring, sektor 8. I ja piga-piga wari si enggo lepas kekelengen kami enda opname i rumah sakit. Tapi paksa genduari enda ia enggo mulih ku rumah. Lit i bas proses pemulihen i bas penakitna nari. Tek kami maka Tuhan si mbereken kesehaten nandangi kekelengen kami enda teluna. I bas masa pemulihenna pe Tuhan Kam si masu-masu segelahna ia banci benar-benar pulih i bas penakitna nari. Bage pe ertoto kami nandangi kerina kekelengen kami si mungkin la ibelasken kami gelarna sada persada. Anak lit ia i bas keadaan sakit paksa genduari enda, Tuhan Kam si pepalem ia. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas wari Senin, tanggal 13, enggo ilaksanaken runggun gereja sada aksi, emkap mereken aksi diakoni nandangi kerina kekelengen kami si terkhusus kena dampak COVID-19. Meriah kal ukur kami enggo banci ilakoken kami aksi enda. Kam Tuhan si masu-masu kerina perpulungen Tuhan si enggo ngaloken kai si enggo ibereken runggun gereja. Segelahna e tuhu-tuhu erguna man bana. Banci ipakena guna keperlun kegeluhenna. Segelahna e tuhu-tuhu erguna man bana. Banci ipakena guna keperlun kegeluhenna. Bage pe arah kai si enggo ilakoken runggun gereja, banci ipuji ipermuliakenna gelar Tuhan. Erkiteken igejapkenna denga Tuhan tetap engkelengi kegeluhenna. Ertoto pe kami kerna runggun gereja si enggo mengadaken kegiatan enda, nandangi BPMR. Bage pe rikut ras kerina serayan, bage pe ras pandita kami. Tuhan Kam si masu-masu, segelahna ia pe lit i bas keadaan sehat, mejuah-juah, meriah ukurna dingen malem atena, erkiteken ia ngikutken kai si isuratken Tuhan, nggeluh i bas terang Tuhan. Janah pe pasu-pasu tetap kerina kekelengen kami enda serayan Tuhan, segelahna ia pe ndatken kejuah-juahen si rehna i bas Tuhan nari. Banci tetap ngukuri si mehuli kerna perdalanen gereja Tuhan i bas tengah-tengah runggun Lubuk Pakam enda. Bagenda me pengarapen kami, o Tuhan. Aminna gia untuk sementara waktu enda kami la banci jumpa sada ras si debanna. Tapi kami mindo man Tuhan, maka Kam Tuhan tetap si engkawali si nemani kegeluhen perpulungen ni Tuhan. I ja pe ringan paksa genduari enda, kai pe si ilakokenna Tuhan, Kam tetap si nemani kegeluhenna. Tek kami i bas perlindungenNdu, makana ia sehat mejuah-juah. Enda me pengarapen kami, o Tuhan. Janah i bas si e, alemi kal kami i bas dosa kami nari. Gelahna kami tetap metunggung igelari anak-anak Tuhan. Iterusken kami me perdalanen kegeluhen kami. Ipasu-pasu Kam kami segelahna banci ilakoken kami kai si ngena ate Tuhan i bas kegeluhen kami. Bujur, o Tuhan, enda me pertoton kami enda. Ilanjutken kami me kebaktin perpulungen jabu-jabu enda i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Guna menutup kebaktinta enda, mari ras sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 194, Senang Adi Ras Yesus. Mari ras kita ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min ibabai Kam kami ku bas percuban, Tapi olangilah kami i ndai si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, kebaktinta enggo dung.